Langonga le whakauwaa. Langonga le popo e o le kaofi. Pai mai upule kungu e lefe ngai le fue singa ma le fue loloa ai sea. Wa umaonga kosi le kua oi o upu a wale la unga sa moa wa umangaku wa a koa le la unga sa moa le kalanga. Pai mai e lefe ngai maunga loa ma fao ai sea. Wa ilonga kumukumu maunga o sa moa wa umangaku wa a koa i le kalanga. Mai e le whea ngai le makapia ma le maangaia ai sea wa uma o ngakosi le kua oi kangaka wa umangaku wa a ko kupe le whawhao wa a ko kupe le whala i pa ia apo ngakao Samoa o whea lau kou kalanga a koa ma lau kou whalanga whola loa. Whanga fua la lau ngā whanga ma ngalo lau whamakalanga ai sei au kau mawhai e whakulalo ma au whakulau le pau le balu. Le kupua ma le lau ai. Kulaunga le li kaya ma le usi whalalo. Kulaunga le ngā kalanga a koa. Le fia mai o lau fianga le kaikai o le palmia Samoa. Le fianga fia me o le sao whapiko, o le sao papa, o le sao whalangauki. Le fia o lau fianga le sui palmia. Fia o lau fianga le kaikai whonga o le vaenga whai. Le lave loa ma le mali o lasi o le ngai ku o le malai. Vaenga le su. O le au whainga luenga kokofi a le kua. E au ngā uwhaku lou. A lafa kunga o kou o kamakau ki e whau. E mai o le malai o le whau kunga kangi. Mangai e maringa, malai o le kokoa. Malai o le whilinga awha Samoa. O kou o lo pol pui le maoka i ki e whau. E sufi ai le koe whau ma le whau kanga o Samoa. Wa a koa kupe le whawhau, wa a koa kupe le whala. Whawhia ngai se raula o leo e whio ka mai kai Palmia New Zealand. A whio ia, wasenga mingska. Pai pule ma le lave lole au malanga i kulanga whaalupe. Kalikongu o kaku pa ia whaa, kauku oko ia o kaku kai au fisilisili whaa i kulau. Ava! E au au whaa kulau le ava lea ngai whai mai o le la au e le so o ngau ia. Le la au e whai longa kala ma longa ngafa. Au le la au wa kele i ai kala le kumu. Au au mangaku. O le la au lava lea e kua i ai maoka ma malai o le kumu. Ava lea nga leo ai malai mulingu malalu ngai fufua ma sepuka emo. Wa hawa akua uso akua kulagi wa akua iwa akua liuli akua lwhau akua le kagu akua whainga. Leo. Ava nga leo ai malai maliem vai koe lau. Wal whale ngole kinganga mali kukolo sa ngaga whaleka mali gafa. Sa ngaga le vai mago sa ngaga le paralau sa ngaga la ilau. Lea. Ava nga leo ai malai maunga mungu au sala. Wa leo moenga malengo fa ko ma anga sa ese ai nga fala au fau lea o iai la au nga leo ai malai fuifaku ai polo pui e kuilangi mga bulau le ava nga leo ai malai vai kuku ai polo pui e sale au lo malengo fa nganga ava nga leo ai malai fingao ai polo pui la ki paungiu mo fa sa klei ngale le ku ava nga leo ai malai Kiam ki kuau e fioi lai ngā mawai ngā msala whai. Polo pui e ko vai singagu. Awa leo ai le malai whalakoi. Ai polo pui e vai ki ma le vai malai msa mo le oi ma le ala kaua. Ai a le malai vai loa. Polo pui e ko vai loa. Whainka pulen ko fia ia ki oi palauli. Awa e fia o Samoa o leo o kingi kau au fea. I vai lima ngei. Ai sea o ngolo ko whae e le karalea. Whafkai o lau ko pule lea. O mga kulea, lau fiongo le kai o le malo Samoa, moise o le ngā kalanga a koa, mapuange. Sei au li liwange wha mangusinga lau ko wha aloalo o maulunga. Sila lofi maia lau fiongo mai kai ni o le malo sila. Nga i maala malama i lau fiongo le sa usoli, lau fionga au piko.
Sila mai mo maia le vasenga o faipule. Wange le e ka pua I o kama fa sau le kana nei. Kau kala le amo kamali ngali ka amba yai. Kai le malau sama. Ali ka amba yai le pai le kana lea. Usu fa alo mai ku bua mpule ku au mala ka wange kai ma le va fonki. Leo le au kau kala yai. Ava sa fa nga sua, ava sa ko fai mo ka mo ilawa. Ava velvelenga, ava o fa eleleanga. Ava ipu. A fai kau, wa fau masoloi le fa alo maulunga, ma le a fai no pule wa la koi. Ulai skoa. Ya. Le a ke ku ngasilea. Ya, il kala kuwa, kau sala mal au manga. Ya war ka ku kaya sisi pa. Kel ku ngasilea wal avliku. Fionga ku matai palmion malong sila. Ya. Kel ku ngasilea war ka po inga au fanga duenga de kuwa. Ko fa magia le kada lea mangu le ka ku kani. Fai o le fai vo pule o le fai vo fa alo. Ker ku ngasi le wale avoli ipu le fiongo le sa fapik. Avo koe le amangoe le oi ka kuwas. Fa kai mau ava kai fa alo.